Hadza berkenaan dengan seseorang akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau dia seorang yang mulia, seorang yang insaf, seorang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ketika dihadapkan seseorang di hadapan Allah, diturunkan tirai sehingga tiada sesiapa pun yang nampak, la malaikat wala semua makhluk yang sedang menunggu giliran untuk dipanggil oleh Allah. Turunkan tirai, hanya seorang itu saja dalam keadaan tertutup. Disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, abdi fulan, kamu di dunia dahulu hari sekian, jam sekian kamu buat ini, kamu buat itu, kamu buat ini. Dia tak perlu jawab apa-apalah, semuanya hanya mengakui saja sambil nundukkan kepala dan malu kepada Allah. Namun orang yang taat di dunia ini, orang yang memohon ampun di dunia ini, walaupun banyak ada silap yang dilakukan, akan dikatakan kepadanya, satartuha alaika fid dunya wa ana al-yawm aghfiruha laka idhhab fadkhulil jannah bi rahmati. Hai fulan, kamu dulu buat ini, buat ini, buat itu, bagi tahu satu-satu oleh Allah Subhanahu wa taala, ditundukkan kepala. Allah berfirman, aku tutup perbuatan kamu itu di dunia, yang tidak didedahkan, dan aku tutup pula di akhirat, karena semua orang tak nampak, malaikat pun tak nampak. Masuklah kamu syurga dengan rahmat aku. Dibuka tirai itu, orang itu berada dalam keadaan ceria. Yang lain tak tahu apa yang berlaku di dalam saat ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Betuahnya orang itu. Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, man satara musliman satarahu Allah. Siapa orang yang menutup aib orang lain, Allah akan tutup aibnya di dunia dan juga di akhirat. Sebaliknya, orang yang suka mendedahkan aib orang akan didedahkan aibnya, kalau bukan di dunia, di akhirat. Yang suka mengaibkan orang melalui komennya dalam Facebook, yang suka mengaibkan orang, memaki orang dalam komennya dalam Twitter ataupun dalam WhatsApp, atau suka fitnah, yang suka hatta orang itu berbuat salah pun juga ada aib yang dilakukan oleh orang itu secara senyap-senyap, dan dia duduk dedahkan kepada orang yang tak ada sangkut paut dengannya. Orang yang membuka aib orang akan dibuka aibnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza berkenaan dengan sebahagian orang yang ditutup aibnya oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan ditutup juga di akhirat. Tubashirukal amlaku bil fauzi wal ajri. Orang tadi akan mendapatkan kabar gembira, yakni orang yang dibangkitkan dalam keadaan terhormat dan ditutup aibnya oleh Allah, dimaafkan oleh Allah, akan diberi kabar gembira oleh para malaikat. Malaikat pun juga akan mengucapkan tahniah kepadanya. Bukan hanya Allah Subhanahu wa taala, tetapi malaikat pun juga akan memberikan ucapan tahniah kepadanya. Siapa mereka? Orang-orang yang akan diperdengarkan suara malaikat untuk mengucapkan tahniah kepadanya, orang-orang yang beriman dan juga istiqamah dalam iman. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika la takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sesungguhnya orang-orang yang berkata kami beriman dan istiqamah dalam iman, akan datang kepada mereka malaikat berkali-kali untuk memberitahukan jangan takut dan jangan sedih, terimalah kabar gembira akan janji yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Kami, yakni para malaikat, adalah pendamping penolong kamu di dunia dan juga di akhirat. Bagi kamu akan dapat apa yang kamu inginkan di surga dan apa yang kamu cita-citakan sebagai hidangan daripada Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Malaikat mengatakan kepada orang yang istiqamah tadi, jangan takut, jangan sedih. Akan turun berkali-kali malaikat. Bila malaikat turun? Saat nazak sekali akan turun.
dikubur, saat disoal Munkar dan Nakir, malaikat tadi pun akan turun. Dan saat dibangkitkan nanti, di saat seseorang ketika dibangkitkan, muhtiina ila da'i yaqulul kafiruna hadha yaumun asir, yakni digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khusya'an absaruhum yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradum muntashir, yakni mereka bila mana dibangkitkan nanti di akhirat umpama belalang. Tahu baru-baru ini yang kita tengok belalang begitu dahsyat, begitu banyak itu. Nanti manusia bila mana dibangkitkan akan keluar daripada kubur, ramainya dan pergerakannya macam belalang tadi, dan lebih dahsyat. Ka'annahum jaradum muntashir, umpama belalang yang bertebaran. Dalam keadaan bingung, dalam keadaan kacau, tak tahu hala tujuannya kemana. Kecuali orang yang beriman dan istiqamah, dia steady. Apa sebabnya? Sebab janji Allah kepada orang beriman dan istiqamah dalam iman, katanya malaikat akan turun kepada mereka. Untuk apa? Memberitahukan kepada orang yang istiqamah tadi, jangan takut, jangan sedih, terima kabar gembira akan janji yang Allah janjikan kepada kamu. Kami para malaikat pendamping penolong kamu di dunia dan juga di akhirat. Di dunia saat nazak, di akhirat bermula di barzakh ketika disoal oleh Munkar dan Nakir, dan ketika dibangkitkan, pendamping setia bagi orang yang istiqamah dalam imannya adalah malaikat di saat-saat yang sangat genting bagi kita. Hadza berkenaan dengan janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman. Bila mana kita dianugerahi oleh Allah iman, tidak ada lagi yang perlu kita lakukan kecuali melaksanakan apa yang sudah diperintahkan oleh Allah, dan pasti Allah akan menepati janjinya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Wa tarjah 'inda al-wazni a'maluka allati tusarru biha fi mawqifil hasyri wan nashri. Tadi dibangkitkan dalam keadaan aman, kemudian dihadapkan kepada Allah dalam keadaan terhormat, dan kamu mahu juga untuk timbangan kamu ini amal baiknya lebih berat, dan kamu melihat kebahagiaan, kesenangan, ketenangan saat berada di padang mahsyar dan ketika dibangkitkan daripada kubur. Hadza keadaan-keadaan yang akan dilalui oleh manusia nanti di akhirat bila mana ingin selamat di kubur, selamat ketika dibangkitkan, selamat ketika berhadapan dengan Allah, selamat ketika berada di timbangan. Hadza satu ghayatul muna, yakni puncak harapan kita semua yang ingin dapat keselamatan daripada tempat-tempat yang begitu dahsyat keadaannya bagi kita yang beriman. Liyaumil qiyamati fala tudlamu nafsun syai'a wa in kana mithqal habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Kami akan letakkan timbangan. Timbangan ini luasnya seluas langit dan bumi. Masing-masing akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala amalnya, mula daripada dia mukallaf sampai dia meninggal dunia. Amalan mata akan dihitung, amalan telinga akan dihitung, amalan mulut akan dihitung, amalan tangan akan dihitung, amalan kaki akan dihitung, semuanya akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun amalan sebesar biji sawi pun, yakni sekecil-kecil amal pun akan dicatat. Wa kafa bina hasibin. Cukuplah bagi kami yang maha menghisap. Tiada ruang untuk bersembunyi, tiada ruang daripada terlepas daripada perhitungan Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita beriman kepada Allah yang menjanjikan dan memberitahukan kepada kita hal-hal yang sudah disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, sejauh mana kita sedar menyikapi daripada seruan-seruan daripada Allah Subhanahu wa taala.